þjóðfundur, hann getur ekki verið bara að spegla og greina ástand, hann hlýtur að þurfa að sjá fram í tímann. Og þetta ekkert ósvipað eins og við segjum stundum með hlutverk skapandi hugsunar sem síður en svo einhver listamanna hvernig gerist þetta og hvernig sjá menn fyrir sér framtíð og hvernig verða hugmyndir til og eru hugmyndir frumlegar í raun og veru. Það alveg nauðsynlegt að spegla og greina og það gera listamenn líka. Þeir dokumentera og þeir vinna úr því sem þeir sjá fyrir framan sig og þeir nota efni sem þeir geta skráð eins og menn sé að skrá sannleikann eða skrá veruleikann. En svo þetta með að fara handan spegilsins, að vera ekki bara spegilmynd að sjá þetta óordna. Að hvernig fara menn að því að sjá fyrir sér það óordna, hvar verðandinn í hlutunum. Og það eru einmitt þeir sem hafa þennan hæfileika að nota ímyndunaraflið, að sjá, sem hafa möguleika á því að umskapa raunveruleika, að það sem þeir sjá fyrir sér. Allt sem við höfum gert í því að búa til samfélag, borg, götur, húsbúnaður, verður til sem hugmynd í kollinum á einhverjum fyrst. Og það þetta sem við þurfum að virka, hvernig sjáum við framtíðina, hvernig viljum við hafa samfélag okkar. Það eitt sem ljóst að það þarf að hægja á því og það eitt sem líka ljóst að það þarf að minnka efnishyggju. Það meira þess að kemur í ljós að börnum líður betur í kreppunni heldur en fyrir kreppu. Af því að efnishyggjan minnkar.